Ассаламу алейкум, аман къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн Нарсанада межгитни юсюнден хапар айтайыкъ. Нарсанада межгитни юсюнден хапарын имамына Шаманланы Аслан хаджиге сорайыкъ. Ассаламу алейкум, Аслан хаджи. Бу межгит къачан ишленип башланнганды? Кимле болушханла бу межгитни ишлеген заманда? Алейкум салам. Аллахха шукур, Нарсанада, Нарсананы ортасында бу орта межгити, Нарсана шахарны, 2009-чу джыл башланнганды ишленип. Муну аллында бир эски эки этажлы юй бар эди. Ол совсем эрши болгъан эди, кеси да опасный болгъан эди да, сора аны оюп, 2009-чу джыл, Аллахха махтау болсун, башланнган. Бюгюн да этилип бошалмагъан. Этиллик затлары барла энтда. Бюгюнлюкде не зат ишлер къалгъан, не этиллиги къалгъанды бюгюн? Бюгюн, Аллахха махтау болсун, кёп, кёп зат этилгенди. Орусча айтсакъ, 90% дерге боллукъду, этилгенди. Алай а минарети къалып турады, этип бошалмагъан, абдез алыучу джерлеринде бир кесек этилликчиги къалгъанды. Сора тёгерегине буруу, гитче заборчукъ этерге биз темирден, ол да этилмей турады. Ну, ары-бери ууакъ-тюек андан сора да. Аслан хаджи, абдез алыучугъуз джер тюбюнде болур дейме. Джер тюбюнде некди, сора къаллайла болгъанды, ол аны юсюнден да бир къысха хапар айтсанг. Ма былайда аллыбызда эр кишилеге абдез алыучу, сора арлакъчыкъда да ма ол джанына ётсек, алайда да тиширыулагъа энчи, кесини кирир джери, абдез алыучусу, адам кеси кереглисине барырча, джылы сууу, неси да барды. Джер тюбюнде неге этилгенди десегиз, бу помещение Советский Союздан къалгъан помещение. Аны Аллахны кючю бла, Аллах болушуп, Темрезлени Рашид, тамада, Карачаево-Черкесия, болушуп, бери сатып алгъанбыз межгитге. Аны бла болгъан джер тюбюнде. Тюшейик да къарайыкъ, Аллах айтса. Ма былайчыкъларын, ма былайын неме этерикбиз. Ма былайчыкъларын этиллиги къалгъан бу потолокну уже бюгюн келтиргенле, уже салып башларыкъ, оразагъа уже, Аллах айтса, этилип бошаллыкъ болур. Былайда ненча адамгъа абдез алыр? Былайда 12 адам бир заманда абдез алыргъа боллукъду. Сора былайда да эки сюелип алыргъа боллукъду. Бу былайда джети аякъ джол бар. Бир, эки, юч, тёрт, джети аякъ джол. Эр кишилеге, сора ол джанында да юч тиширыулагъа. Сора неме, душевой неме да этгенбиз. Болад да джолдан келген адам. Былай терлеген зат болса, джуунама десе, ма былайда душевойла да барла. Ма былайда душевой. Бир джанында юч душевой. Сора былайда да абдез алгъан, къолун, бетин сюртюрча аллай. Бир кере сюртдю, атды аллай. Одноразовый салфеткачыкъла да былайда. Олтуруп тюлеселе, бола эсе, аллай. Барды. Ёлюк джуучу. Аслан хаджи алайын да кёргюздю. Ала немеледе, квартирледе, фатарлада зат джашагъан тарлыкъда къыйын болад. Ну, джашау алайды. Аллах алай буюргъанды, адам бу дуниягъа да тууад, ол дуниягъа да барад. Сора ма былайда аллай юйюнде возможность болмагъан, ма былайгъа келтирип, джууаргъа джылы суу кебинлеп, ма салып, аллай неме этгенбиз. Шахарда адамлагъа аллай условияла этилгенди. Тиширыула болмагъан заманчыкъда. Былайда да. Абдез алыучу джерлерин да кёргюздю Аслан хаджи. Тиширыула джукъ эсе да, былай неме этибиз. Былайда да гитчечик. Ма былайда тёрт абдез алыучу тиширыугъа, сора эки аякъ джолу, сора бу да душевой былайда. Былай турецкий кранчыкъла. Ачдынг, джылы суу келип къалады. Сууукъ, джылы джокъду, къуру джылыды, къуру бир краны бар, бир. Аслан хаджи, былай къарайма да, ичи неси да кирсизди, муну ичин джууп тургъан ким болса да бармыды? Ыйыкъда бир кере бир тиширыу келип джууады, хакъын беребиз, алай а башха кюнледе кесибиз да былай дыгалас этебиз, кирсиз болуп турурча, алай. Ма былайдан тиширыула былайдан тюшелле кеслери отдельно. Былай ортасы джабыкъ болад. Ма мында, ма потологун этип бошламагъанбыз, ма аланы саллыкъбыз. Потолок этилдик, кеслери ичи ол джанындан кирелле. Бир сейир зат кёргюзтейим, ма бу Тюркден келтиртгенбиз агъач чарыкъла. Ол агъач дженгил кебеди, кеси да микробу болмайды дейле, билмейме, кертими, неме, ма алай. Чарыкъланы что-то алай джаратмайла. Бир къауум киеди, бир къауум киеди, ансы ма алай дейме, агъач чарыкъла. Къатыла. Хо, Тюркде болгъан адам бар эсе, быллайла алалла, билесиз, Тюркде ма быллай, ну, просто. Андан келген, 20 пара келтирди. Эр кишилеге тиширыулагъа. Джуулагъа жуткий мыла да бар, былайдан сапыны. Сора дуасын билмегенде ма окъуб, былайдан дуа этерге боллукъ бар деген. Ма былайда да сол джаныбыздан котельный этгенбиз межгитге. Алгъын котельный эрши эди, былай ариу ташдан этгенбиз. Бир къауум алайда гитче межгитчик болум дегенча этиб да эшигин тартханла болла, котельныйни ариу этгенбиз. Бу курорт шахарды да, сора хар зат ариу болса, келиб картха тюшелле адамла, сора биз да къууанабыз сый бергенлерине, межгитге, аны да ариу этгенбиз. Былайда оразада аууз ачхан, ифтар дейле да, эмсагъатда ол араб сёз ифтар. Былайда 100-ден артыкъ адам аууз ачады, ну, Аллах айтса, бара баргъанда былайда ариу помещение джаратдырлыкъбыз. Бусагъатда ма бу палатка временно, столчукълары зат, ну, Аллах айтса, бара баргъанда ариу зал, ариу этиб, ариу зал келиб, былай аууз ачарча адам, намазын да къылыб, былайгъа тюшюб, аууз ачыб къоярча, аллай акъылыбыз барды, Аллах айтса. Болушханланы юсюнден айтсанг, кимле болушханла? Къыйынлары, къол къыйынлары бла, огъесе ачха бламы? Аллахха шукур, аллында да соргъан эдигиз, ол соруу немеди? Ислам динде адамны атын айтсанг, ол былла бир сом берди, аны сууаблыгъы тас болуб къалады дейле, аз болады дейле. Аны бла атларын айтмайма, алай а бек кёб къарачай адамла, башха миллетледе кёб адамны къыйыны киргенди. Ачхасы да, къол къыйыны да. Бюгюн, бюгече да ма алайда кёрдюгюз да, джашчыкъла болушалла, джууалла. Аллахха шукур, субботникле да этебиз. Ол халда, ну, атларын айтама да, къайтарыб айтама, айтмайым. Энди аланы билелле джамагъат. Кёб адам кёб болушхан. Бюгюн, бюгече да болушалла, Аллахха шукур. Аллах къабыл этсин, ёлгенлерин Аллах джандетли этсин. Аслан хаджи, бу межгитге нече адам сыйынады? Сора толамыды межгит? И къаллай миллетле келелле бери намаз этерге? Межгитге проекти бла 900 адамгъа рассчитанный, 900. Алай а мен ангылагъаннга кёре, 1000 адам сыйынныкъ болур деб турама, толмайды. Толмайды. Бир 500-600 адам келе болур, сора основной кёбчюлюк къарачайлыла кесибиз, къарачай-малкъар, сора къумукъла, дагъыстанла да болалла, чеченли келген да болады, ол курортладан татарлы, башкири, узбеги, ала да келелле. Ол не тюрлюсю да, может, башха биз билмеген миллетле келе болурла, ол нени билгенле алалла. Ма былайда бу люстраны кёремиз. Бу люстра 1 тонна чакълы ауурлугъу, сора бу джыл джуугъан этдик. Чакъырыб, джуудурдукъ, ариу этдик. Ма оразагъа, энди Аллах айтса, хар джыл сайын былай неме этейик деб турабыз. Букъу къонуб, неме этиб тура эди былай бир кесек. Ариулугъу кетиб, энди Аллахха шукур, энди. Ма бу люстраны энди, бу янда да айтдым, атын айтмайым, бир къарачай тиширыу сууаблыкъгъа деб кеси сатыб алыб бергенди. Чехиядан неме этиб, заказать этиб. Аллах къабыл этсин. Ма тагъылады биринчи кюнден бери. Мурат хаджи, ма муну ишлеген заманда ариу ишлениб турады. Андан-мындан специалистле чакъырылгъанмы, огъесе былайда джашагъан адамламы ишлегенле? Ма башында кёребиз, бусагъат ары да чыгъарыкъ болурбуз, третий этажгъа, ючюнчю къатха дейбиз да къарачайча. Башы да ма бу куполну ичи ариу суратла салыныб туралла, джазыула, арабча. Аланы кимле этгенле, кимлени къыйынлары киргенди? Энди атларын айтмагъанлай, аланы юсюнден да бир сагъынсанг. Энди былайда ма бу башын, ма бери кёрсегиз, ма былайын Тюркден устала келиб, хакъны да аз алыб, толу алмай, Тюркден устала келиб джазгъанла. Ма бу Аллах Субханаху уа Тагъала, Мухаммад файгъамбар къатында асхабларыны атлары, Аллахны 99 аты, ол алтын бла джазылгъанды. Керти алтын бла джазылыб, ма ненча джыл, 10-дан артыкъ кетмейди, ма алай ариулай турады, алтын бла джазылгъан. Сора ма ол терезеле да кюн тийсе джылтырарча алай этгенле тюрклюле, биз алай эте да билмейбиз. Ол тюрклюле келиб, былайын ариу джазгъанла. А проектни межгитни къарачай джаш этгенди. Энди аны халкъ таныйла, аны проектиди, ол хакъ да алмай, джукъ да алмай, Аллах разы болсун, проектни ол этгенди. Ма былайда гитче башында бир купол дейбиз да, къубба, бир къуббаны тюбюнде классчыкъ барды, къызчыкъла окъуйла, сабийчикле. Ма былайда ачыкъ терезеле къойгъанбыз. Проект бла алай эди. Тюбюнден ауаз айтылса, такбирле намазда, былайда тиширыула эшитип, намаз этелле. Сора ол эшитилмеген болса, неме да барды. Монитор, экран, анда да ма кёрюнеди, ма былайда. Монитор барды. Сора ма былайда ауаз айтылса, хутба, джума кюн, ма былайдан была кёрген да, эшитген да этелле. Сора тюз намазла къылынса да, кёрген да, эшитген да этелле былайда. Къылалла, имамны ызындан къылалла. Бу ючюнчю этаж болады. Тюб этаж саналса, цокольный тёртюнчю дерге боллукъду. Былайда класс, гитче медресечик этип турабыз сабийчикле окъургъа. Ыйыкъда эки-юч кюнню келелле, окъуйла. Ма бу джанында тиширыуланы кеслери кирирча энчи, неме, эшик барды. Ма бу джанындан кирдиле, чыкъдыла да кетдиле. Киши да кёрмейди, киши да неме этмейди ала, бир кишиле тиширыу тюбешмейди. Ма бери тюшсек, ма бери кеслери. Энчи кирген эшиклери бар, тыш эшик. Ма бери. Ма былайда гитче парк бар, паркчыкъны джанындан ма былайдан кирип къалалла кеслери, ма былайда энчи. Ма былайда. Ма былайда межгитни тюбюне тюшсек, цокольный дейле орусча, аллай этаж бар, подвальный. Джер тюбюнде. Ол нече этилгенди? Сыйынмагъан болса, гъайыт намазла болады да, къурман, ораза. Сора сыйынмагъанла бери кирип, былайда къылалла намазны. Бусагъатда джумада да джартысы толады ма, бу залны джартысы толады. Джумагъа башына сыйынмай, бери келип къалалла сора. Ол джумагъа, ну, основной гъайыт намазгъа, ол акъылгъа. Ма былайда. Мында да джылы да джылыды, бир кесек къарангыракъ боллукъгъа. Светлери барды былайда. Ма джарыкъ да болду. Ол былайда да этилип бошалмагъан затчыкълары бар. Былайда да ма былай монитор бар эди. Сёз ючюн, неме этмей къалса, эшитилмей къалса, тауушну да бир-бир къауум адам всё равно кёрюрге излейди. Имамны да кёрелле, кёрген да этелле дейсе. Имам да, башында болгъанланы да, сёз ючюн, башына оруннга сыйыналмагъанлыкъгъа, ол былайда адамланы да кёреди, ма былай. Аллай экран бар, монитор. Бу залда баш залча бир адам сыйынныкъды толуса, сора ма алайда да проход, коридорну берген, алайгъа да кесек къауум адам. Бу межгитни немеси, бир тюрлюлюгю башха межгитледен сегиз мюйюшлю ишленнген, восьмиугольный. Ол муслиманны немеси дейле да аллай, не ат дериксе. Символика. Символика деп, хо, аллай. Ма къарасагъыз, кюйюзде да бар, ма кюйюзюбюзде да сегиз. Сора залыбыз да сегиз мюйюшлю. Сора хар джерде, ма бу этажда джокъ, башха этажлада хар джерчикде аллай узорлары, даже ма бу минбарны юсюнде да барды ма. Ол дизайнер этгенди, чтобы ма алай ариу болурча, дизайнер кюрешген, хар джерге. Стилизовать этгенди дейсе. Хо, хо, аллай затчыкъ этгенди. Аслан хаджи, а сабийле, ненча сабий окъуйду мында? Къайсы миллетдендиле? Сабийле, аллында айтханыбызча, тюб этажында джашчыкъла окъуйла, эм башында ма къызчыкъла окъуйла. Ну, 10-дан артыкъ, 10 джашчыкъ, 10 къызчыкъ. Кёб бола, аз бола, алай эте турады. Оразада кёбюрек болалла, школ кюнледе азыракъ, каникуллада кёбюрек. Ну, 10-дан аз болмайды, 10-дан асламыракъ болады. Алайда партачыкъла да бар. Алай, неме партачыкъла. Таб болурча олтурургъа, школдача парта болмай, былай джерге олтуруб, бусагъат кёрейик аланы да. Миллетле биз айырмайбыз, неме этиб, вот ким келсе да, къайдам, айырмайбыз. Ма былай партачыкълары бар. Ма былай олтурду сабий. Алай олтурду. Аллына алды. Салды. Былай окъурча. Къураннга сый бериб, ёрге былай болурча, ма былай партачыкъла бар. этиб бошалмадым. Энтда талай люстрачыгъы, ма ол немелери, былайда пожарный немечикле, энтда этилиб бошалмагъан джерчиклери бар да. Аны ючюн 90% деген. Аслан хаджи, а ма бу энди этилиб бошалмагъанчыкълагъа болушайыкъ, этейик деген адам бар эсе, бири электрик, бири башхасы, кимге айтыргъа боллукъду? Келиб сеннге тюбергеми керекди, мен болушайым деб? Сёз ючюн, бу межгит аллындан да алай ишленнген, ашыкъмай, ариу халда алай ишленнгенди. Сёз ючюн, болушургъа излеген келиб, биз алгъын ол заманда бусагъатдача неме да джокъ эди, сбор зат деб, бусагъатда сбор болуб, фондла джыйыб къоялла да, ауругъаннга, немеге. Биз ол заманда тюгел алай уллу неме да этмей эдик, ма былай билген, таныш, джумагъа келген, болушайыкъ деб, болушургъа излегенни кёргюздюк, ачха джукъ керек тюл, ма былай этилирге керек дедик, этди да кетди. Вот, аллай халда этилгенди. Ну, былайда айтама, кёб зат къалмагъан, пожарный безопасность бир этаж этилгенди, эки этаж этилмеген. Болушама деген келиб, имам бла тюбесе, неда межгитге келсе, анга юретирикле, ол къалай болушама десе. Аллах... Не этейим, не бла болушайым десе? Болушама дегенни Аллах юретирикди къайры барлыгъын. Джолун тюзетирикди десе. Аллах къабыл этсин. Амин. Ма былайда межгитни ал джаны болмай, арт джанындан тиширыулагъа кирир тешик этгенбиз. Ма былайдан бу джанындан кирдиле, ары чыкъдыла да кетдиле. Сора джаулугъун унутхан болады, къайын болмагъан, ма былай джаулукъчукъла салгъанбыз. Хиджабчыкъ да салгъанбыз, эки джангы чепкенчик. Юсюн атды, намазын къылды да чыкъды ол акъылы бла. Не тюрлю таплыкъ да барды, этеме дегеннге дейсе. Хо, ма былайда да джазгъанбыз, башына чыгъыгъыз деб. Бир кесек тапсызлыгъы мийик чыгъаргъа керекди. Былай къартыракъ адамгъа бир кесек былай къыйыныракъ тиерикди. Ну, аз-аз акъырын солуб чыкъса, чыгъарыкъды. Аслан хаджи, ма бу межгитни ай сайын къаллай бир джоюму болады? Электричествогъа, газгъа, дагъыда башха джоюмла болуй эселе да. Межгит башха мекямлача кеси аллына турмайды, тогу да, газы да болады, сууу да, анга джоюм болады. Ма кетген айгъа газгъа эм кёб чыгъады. 34 500 рублей дейик, 34 500 чыкъды газгъа. Ол уллуду да, неме, межгит уллу болуб газгъа. Суугъа 5-6 минг чыгъады, ол абдез алгъан суугъа. Токга, ол токну немеси алмайды. Токга алмайды ачханы. Сизге алайына къоюб туралла? Хо, бюгюннге дери алмай къоюб туралла. Клисаладан да алмайла. Иеси сууаблыкъгъа неме эте болур, алмайды. Сора аны тышында да ма сторож бар, къараул, межгитни эртден эшигин ачхан, джабхан, камералары да барды межгитни, къайдам, ары-бери джукъ къайгъы неме болса, камералары да бар. 16 камера бар, тышында да кёб, ичинде да бир талай камерасы. Сора бир тилеген, неме этген, инджилген джолоучу келсе да, джолума, къайдам десе да, джукъ немебиз болса, алагъа да болушургъа кюрешебиз, мадаргъа кёре. Алай а фондла бусагъатда, Аллахха шукур, алгъын межгитлеге кёб келе элле, болушугъуз, садакъа беригиз деб. Бусагъатда фондла ол джанын кёбюсюн кеслерине алгъанла, Аллахха шукур. Алай а келиб къалгъан болса, мадаргъа кёре болушабыз. Фондла дегенлей, фондла сизге, межгитге болушханлары болгъанмыды сора? Биз межгитни ишлеген заманда фондла джокъ элле ол заманда. Фондла джокъ элле. Биз эм биринчи ма ол тюкенледе ящикчикле бир барла. Эм биринчи биз салгъан эдик ма ящиклени. Биринчи, потом башхала да салдыла, кёрдюле, неме этдиле. Фондла ол заманда ишлемей элле. Ма бу котельныйни ишлеген заманда сбор объявить этебиз да, кесибизча джыйгъан эдик. Фондла немеге болушалла кёбюсю, инджилген, ауругъан, ну, ол джанына. Сора мен билиб фондладан, Москвада бир фонд закят болушхан эди бир кере. 100 000 сом берген эди межгитге бир кере Москвадан. Талай джыл мындан алгъа. Ол эсимдеди. Аслан хаджи, оразагъа джууукълашдыкъ, Аллах айтса, Аллахха шукурла. Ифтарла башланады, Аллах айтса. Ифтарла этген джерни ма бу кёргюздюнг эшик аллында. Алайгъа ненча адам келиученди? Сора ифтаргъа ким джояды ачханы? Ол джойгъан ачханы эм биринчи тыйыншлысы да кимге ифтар этерге керекди? Межгитге келген джарлысына, байына да, барына да тыйыншлымыды, огъесе биринчи къайда болса да элде, шахарда джарлыгъа биринчи алагъа тыйыншлымыды? Аллахха махтау болсун, альхамдулиллахи раббиль алямин. Джууукълашады сыйлы Рамазан ай, бир ыйыкъ къалгъан, бир ыйыкъ чакълы бир къалгъан. Сора биз да башха межгитлеча, Малокарачай райондача, былайда Нарсанада ол ишни бардырабыз, ифтар, аууз ачдыргъан. 100-ден артыкъ адам джыйылады, Аллахха шукур болсун. Бу джыл билмейме къалай боллукъ эсе да, алайыракъ болады джыл сайын. Сора хар кюнню джазып, ма бир кюн бир адам алды, мен бюгюн аууз ачдырама дейди да, список этелле. Сора ол о кюн ачдырды. Башха кюн башха адам алды, ачдырды. Может, бир къауум талай кюнню да ала болур. Сора ма алай кюнлени юлешип, алай аууз ачдыралла. Ким келсе да межгитге, ораза тутхан, тутмагъан болса да, аны киши билмейди да, киреди да аууз ачады. Бай, джарлы деп къаралмайды. Ол ифтарды. Фидия барды. Фидияны ол джарлыгъа, инджилгеннге берирге керекди. Ифтарда аллай зат джокъду. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Мустафа айтады, ким бир ораза тутханны ауузун ачдырса, дейди, ораза тутхан, бай, джарлы демейди, ол аллай бир сууаплыкъ алыр, дейди, джанына. Сора аны сууаплыгъы аз болмаз ораза тутханны аны ючюн, дейди. Сора аны эшитип, билип, аууз ачдырыргъа кюрешелле адамла. Аллах къабыл этсин. Амин, Аллах. Аууз ачдыргъан ифтар кюн сайын этдирелле былайда, огъесе бир-бирледе этдирмей къойгъан да боламыды? Кюн сайын болады, Аллахха шукур, ол 30 кюн болсун, 29 кюн болсун. Даже андан да атлап, Шаууал айда ол сууап 6 кюн барды да, анда аланы ачдыргъан да болады даже, Аллахха шукур. Аслан хаджи, минбар болгъан джер, имам ауаз айтхан джерчикге келдик. Былайда межгитни ичинде основной залгъа, уллу залгъа. Былайда азан айтыламыды, межгитни тышына эшитилирча айтыламыды, къуру ичине эшитилирчами айтылады? Сора ма бу залны ичинде неле бардыла, неле джокъдула? Аны юсюнден да былай бир къысха хапар айтсанг. Аллахха шукур, беш намазгъа беш азан айтылынады, эртденнге да. Алай а эшикде, къуру арбазда эшитилинеди. Гитче колонкачыкъ салгъанбыз да. Тёгерекде муслиман адам алай джашамайды. Кёбюсю орус, арман, башхалалла. Сора акъырынчыкъ айтабыз. Межгитни къатында эшитиледи, алай арлакъгъа атласанг эшитилмейди. Ол халда. Анга келип турабыз. Ичинде да эшитиледи, эшикде да азчыкъ эшитиледи. Сора ма межгитни ичинде бу джанына адам келсе, юс кийимин тешип, ма былайчыкъгъа такъды, ма былайгъа тагъады да, сёз ючюн. Сора ма бу аллай, намазгъа сырты, юсю ачылмазча ма аллай халатчыкъла бардыла. Ма буну алды, муну юсюне кийди да кетди, кийимин былайгъа такъды да. Сора чыкъгъан заманда буну ызына салды, бери ызына такъды да, чыкъды да кетди. Бизде джаш адамла къысха футболкачыкъ, зат неме киелле да, майкачыкъ, сора тыйыншлы болмайды намазгъа алай ачыкъ. Сырты ачылады. Хо, сырты ачылады, къайдам, юсюнде джазыулары, джаныуарлары болгъан, келишмеген затла болады. Сора муну кийди да, намазын къылды да, тешди да, къоюп да кетди. Минбар ма алайдады. Минбарны башында аллай сагъат барды. Энди башха межгитледе да барды, ол сейир тюл сагъат да, алгъан сейир эсе да. Хар намазны заманы джазылып турады. Ненча къалгъанды намазгъа дери, икъаматха дери, ненча дакъикъат, минут къалгъанды деп, аны да кёргюзтеди. Ма былайда биз полкачыкъла салгъанбыз къабыргъа, хуналагъа, ма Къуранлары бла, Къуран китаплары бла. Сора ары атлап бармай, джумада тапсызыракъ болады. Адамланы юсю бла атламазча, ма былайчыкъдан алды да олтурду да къалды. Алайда да Къуран китапла бар, былайлада да салгъанбыз. Аны кёп болмайды, ма сала турабыз. Алхамдулиллах, Аллахха шукур болсун. Бир башха межгитде не къуллукъ этиле эсе, былайда да ол халда этилинеди. Аллахха шукур. Аслан хаджи, ма бу сирелип тургъан нюсхаланы юсюнден да бир айт. Адамланы бары да биле болмазла, ма бу не болгъанын. Ма бу агъач зат, агъачдан этилгенди. Сутра дейле, арабча сутра муну аты. Намаз этген адамны аллы бла джюрюрге джарамайды. Гюнахды. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтхан, муслиман адам муслиман адамны аллы бла ётгенден эсе, 40 джылны сюелип тургъан ашхыды, дейди. Ол намаз этген заманда Аллахны аллына сюелип намаз этеди. Сора бир къарнашыбыз, бир джаш, Ол затны эшитип, билип, бирчик бар эди межгитде, бирчик къуру. Сора талайчыкъ да этип, сууаплыкъгъа салгъан. Сора ол намазда бир-бир аллы бла джюрюп турмазча алып салдыла. Ол да гюнах алмазча, бу да рахат болурча ол халда этилген. Бизни межгитден сора билмейме, башха межгитле салгъанмыдыла, алай кёрмейме. Ючкекенде бардыла. Ну, ала бизден сора кёрюп салгъан болур эди. Хо, ма, мен кёрмегенме. Барында да джокъду, ма Мирныйде да барды, Ючкекенде, ма, ну, центрде. Аллахха шукур, межгитлени чоту алайды. Не да апенди имамы биринден бирине бир джангы зат кёрдю. Биз да, сёз ючюн, башха джерде кёрдюк. Биз да аны этдик. Ма бу халатла дейбиз да, бу абала. Буланы да бир межгит биринден кёрюп, ма алай бир-биринден кёрюп, иги затны кёрюп, бир-бирибизге неме этип барабыз, къошуп барабыз межгитге, аллай. Аслан хаджи, вот ма энди билмегеннге ангылатыр ючюн къалай айтыргъа боллукъду? Ма бу агъачла сутра дединг да, ма бу джангылыкъмыды динде, бу бидгъамыды, ма бу халат такъгъан джангылыкъ бидгъамыды, огъесе динде ол затла келишген затламы? Ислам дин, ол аллай динди, джумшакъ дин, хар заманнга да келишген, хар джерге да келишген. Бу зат диннге хайыр келтире эсе, ол бидгъа болмайды. Сёз ючюн, адам кийимин тешип, узунуракъ кийип этген, ол игиди намазына. Алай а, алай кийинип келсе, Аллахха шукур. Алгъын адамла алай кийине эдиле. Бусагъатда къысха кийинип, аны бла керекли болгъан. Бу да не ючюн керекли болгъан? Алгъын адамла намаз этгенни кёрселе, не аллы бла, не джаны бла киши джюрюмей эди. Бусагъатда джаш адамла юрюлюп чыгъып кетелле. Сора бирини бири аллы бла ётюп, неме этип, аллай зат болмазча этгенбиз. Джума кюн салмайбыз тюз намазлагъа. Ол бидгъа болмайды. Аллах айтса, ол бидгъа болмаз. Китапларыгъыз араб тилдемиле, огъесе орус тилде да бармыла? Огъай, китапла араб тилде Къуранлалла. Къуран. Аны кёбюсюне джума кюн орта алхам дейбиз да, Кахф сура, орта алхам. Аны алып окъуйла. Пайгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам айтыуу барды: ким джума кюн ол орта алхамны, Кахф сураны окъуса, дейди, экинчи джумагъа дери ол бети нюр болур, дейди. Сора Даджалдан да сакъланыр, дейди. Аллай хадислени барыбыз да эшите тургъанбыз. Сора алып окъуйла да, муна, Аллахха шукур, окъуйдула. Ма люстраны тюбюнден ёрге да бир алайым. Къалай болуп эсе да, къалай кёрюнеди. Ой, машалла. Бу былайда энтда бир немени айтыргъа излейме. Бери всё равно ма алайда ол джуугъан комнатаны да кёргюзтген болсагъыз, къуру да аллай затны кёргюзтюп къоймай, къууанч затны юсюнден да айтсакъ, чурумланы юсюнден, бери межгитге никяхха да келелле. Никях ол муслиманча юйдеги къурагъан. Сора былайгъа келселе, операторла да болад, биргесине телефонла да. Сора бу ариу затланы кёрселе, ала да алалла. Телефоннга алалла, ол да игиди. Бизни динибиз джарыкъды, ариуду, ачыкъды. Сора аллай затла адамла кёрселе, былай джууукъ болургъа излейле, межгитге кирселе, намаз этерге излейле. Сора ол да игиди. Ол халдан, ол джаны бла ол да игиди. Аллай затла да этилелле башха межгитледе. Бир къауум ичине кирип этед, бир къауум арбазда да этейим дейди. Кёбюсю ичине кирелле, ичине кирелле, намазларын да этелле, Аллахха шукур. Бусагъатда ол джанына чырт да тыйгъыч джокъду, альхамдулиллах. Аслан хаджи, ма бу межгитни джамагъаты кёбейип барамыды, огъесе азыракъ болуп барады, халы къалайды? Межгитде джамагъатла, башха межгитдеча джамагъат кёбейгенди. Ислам дин кёбейген динди, аз болмайды. Даже башха миллетледен да келгенле болалла, ислам динге кёчгенле. Аз-аз аллай болад, джамагъат кёбейеди. Муну аллында гитче, айтхан эм да, эки этаж юй бар эди, анга сыйынмай ишленнген бу межгит. Ол аны магъанасы неди десенг, джамагъат кёбейип барады. Ну, бир заман болгъан эди ол, вирус заман. Коронавирус заманда аз болгъан эдиле келгенле. И межгит 2-3 ай джабылып тургъан заман да болгъан эди, совсем джабыкъ болгъаны. Андан сора аз-аз, аз-аз келип, келип, кёбюсюне джаш адамла, къартларыбыз азыракъдыла, къартларыбыз азды. Аллах узун ёмюр берсин алагъа, азыракъла. Аслан хаджи, сюжетибизни ахырында энди миллетибизге айтыр сёзюнг бар эсе. Миллетибиз, Аллахха шукур болсун, муслиман миллетди, бек хар затыбыз да динге келишеди, хар иги затыбыз да игиди. Миллетге айтырыгъым, джаш адамлагъа кёбюсюне, энди къарт адамла, Аллахха шукур, бизни юретелле, биз да джашланы юретирге кюрешебиз. Уллулагъа, къартха, уллугъа иги болугъуз. Алгъын ол зат неме эди, иги эди, миллетде неме эте эди. Сёз ючюн, бусагъатда да игиди, Аллахха шукур. Алай а къауум бир кесек былай адепсизлик этелле. Вот, адебибизни къаты этейик. Динибиз, тинибиз дейбиз да, динден сора да адепге да сыйынып, дин да адепге сыйынса излейди. Дин да анга чакъырады. Сора уллугъа сый берип, къайым, уллугъа болушуп, сабийни бир неме затын кёре эсенг, былай этме, былай эт деп, былай бир-бирибизни юретип джашайыкъ. Андан сора, Аллахха шукур, небиз да игиди, Аллах мындан да иги этсин хар затыбызны.